minu pruut on Diktor Medias. Istun teleka ees, rüüpan teed ja tahaks väikeseks poisiks, tahaks tagasi spermatosoidiks. Ja et kuuluks temale, kui ta räägib homsest kliimast, siis ta võtab sellest välja viimast. Ette heiteid loobi, ette ei õppinud gynekoloogiks. Ja ei kuulu temale isa kinnisvara maakler. Emal mul on Silja Lainis kaater. Mulle ainuke lum, võlur teenus tema trussikukum. Siis ma kuuluks temale, jälitan sind linna mööda. Kui on tarvis kohe, hakkan lööma. Tõstan palgesse kaba, lasen inimesed tänaval maha. Et nad ei kuuluks sinule, kesköösaade teeb mu härda. Helistan, sa ütled mulle värdjas. Ah, kui väikeseks poisiks, kui saaks tagasi spermatosoidiks, siis ma kuuluks sinule.